Hallelujah. Meɖe ku gã ɖe ewɔ nam be ame ɖewo va fi ya la wome nua gɔme sem o. Ɖeko wɔ nam be wova nu kpɔ ge ene. Hallelujah. Amen. Mi meva nu kpɔ ge le fi ya o lo. Amen. Ne ekpɔ be wò afɔkpa yi ke le dɔ ele dɔ nuƒo na wòa ɖe da afɔkpa da ɖi. Yeah. Se. Se. Ekpɔa, ne meva afi ɖewo ko mekpɔ amewo, yewo ne subɔ Mawu, ko mekpɔ wonɔ anyi ɖe zikpui dzi ɖe. Ewɔna nublanui elabe megblɔna bena ɖe, ne woyi ɖe tɔkɔe tame, ne woyi kɔ ɖe edzi kpɔ, ne wokpɔ ale yi ke wotia amewo ƒe afɔ ɖe aya nu, edzi ko be ŋkeke ɖeka ye hã yeasɔ to amewo dome, vɔ mede le kpɔm o. Ewɔ yi ke Mawu ve nuwò, èle afɔ ve dzi, agbe ƒe gbɔgbɔ le mewò, ède tso le wò aƒe me, èva be yeasubɔ Mawu, ènɔ anyi ɖe nu la. Hey! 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 Jesus. Se, se va gblɔ nya ɖe nɔ. Nye menyɔ, nya ne ɖo ga ya me la, e, e, eɖona, eɖona dimension bu me ye. Vɔsa yi ke wokɔ ƒle wo ɖe, vɔsa gbagbe wònye. Mele se nua gɔme o lo. Vɔsa yi ke wokɔ ƒle wo ɖe, vɔsa gbagbe wònye. Mebe nu kae mawɔ na nye ɖela? Ame si ku ɖe tanye. Etɔ kae mawɔ na nye wɔla lo? Ame si ku ɖe tanye. Hey. Ate matale lo. Aseyetsotso. Mene ku game meli o ta me ya wɔ nu ya tsi ta ta ne ma tso elabe fofo nyɔ ɖe megbe domea. Mene ku gã ɖe se nye la. Nye medzi be mawɔ dɔ ya o vɔ me ya wɔ fifi la yi kafi atso. Le mi tsi ame atɔ̃ ɖe me ko. Se. Mi dza ge ɖe me ya wɔ ɛ ɛ enu yi mi dza wɔ fia la eya nye gbɔgbɔme gbɔgbɔme be nu. Nye nye meva hã be ma dzi hã ŋutɔ tsɛ o. Gbɔgbɔme be nu wɔƒe mi va. Hallelujah. Amen. Edza ge ɖe le tsi ame atɔ̃a me eyi ke ya nye tsɔ. Vɔ magblɔ nya ɖe nɔ edɔ yi ke mi ya wɔ le zã ya me ye ya. Eyi wodze ƒea gɔme mese naneke gɔme o. Le tsi gbãtɔ va, eve gɔ va, etɔ̃ gɔ va, ene gɔ va. Ezã ya me eya wɔ naɖe le zã ya me yi ke mewɔ kpɔ le woagbe me o. Edza trɔ ŋuti ya o. Nenye be mate makɔ ka akɔnɔ pasɔ ɖeke be ne va kaka Mawu nya o ɖe. Eyi ke dɔlɔ yewo ɖo nu ya ɖe. Meɖe kuku gã ɖe nɔ kɔ vɔsa ɖe kɔ vɔsa ɖe le vɔsa ɖe la le vɔsa ɖe. Gbɔgbɔme be nya gblɔm le nɔ xɔse be nya ɖe gblɔm le nɔ kɔ vɔsa ɖe le zã ya me. Akpe madere aseyetsotso leye. Hallelujah na fiavi lele. Adawa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ayamamamo. Mɛ ɖe ku kɔ vɔsa ne kɔ vɔsa va da ɖe vɔsa ƒe kplase fia. Ɛ xɔse be nya gblɔm mele nɔ. Ne kɔ vɔsa ɖe va ƒe va ƒe ɖe nu ya me. Menya nu yi gblɔm mele nɔ. Wò hã wò vɔsa ɖe ne ge ɖe dɔ ya me. Hey! Awo. Ya ya ma ya ba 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 ba. Eme nɔ gɔme sem o la. Hey! Se. Mebe nu kae mawɔ na nye ɖela lo? Ame si ku ɖe tanye, ye ake maɖe lo. Aseyetsotso. Yata hallelujah na fia vi la lo. Mebe dɔla wa mi tso aseye. Yeah. Mebe yeƒe nyagbɔgbɔmedukɔwo eye tsitre futɔwo ta eto ʋuʋu le ŋgɔ seɖoƒe meli ne wo Yehowa ŋɔti le nu lo ayabakabakaba ikabakaba mebe woƒe nyagbɔgbɔmedukɔwo ewɔ tsitre futɔwo ta eto ʋuʋu le ŋgɔ seɖoƒe ikabayabalabalaba likabayabalabalabalabalaba libro kabayabalabalaba makeboyobalabalababo kayabababa liyababo. Se vɔsa yi le wɔ fifi la yi menɔ te ɖe etɔ nyewo be ami susi me menɔ te ɖe mawu be hadzitɔ yiwo katã va fi ya be ami susi me metrɔ nɔ te ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe be ami susi me eto ɖe kpekpe ke le ŋgɔ o be ne le ge ɖe eleti ya me la mate ma da ƒo eto ɖe kpekpe eka ɖe kpekpe ke bla bena wò ŋuti kɔkɔe ma ɖe ɖe ko le vɔsa ya ta la vɔsa ne do lui le fiazikpe be kume vɔsa ne do lui le fiazikpe be kume vɔsa ne do lui le fiazikpe be kume enu malemale ne zu lele mebe enu malemale ne zu lele enu matimati ne zu titi enu matimati ne zu titi. Mebe mawu si mie subɔna etso wònye. Mebe mawu si mie subɔna